Apo! Apo! Ma'am Juna! Ma'am! Ma'am, rumor ka ta! Ma'am, rumor ka ta, ma'am! Meresin mo ti parcel mo! Apo! Ma'am Juna! Sino man daytan aya? Apo! Apay! Ay! Ma'am, rumor ka ta tayo receive mo dati parcel mo na ay apo! Nabanbanuga ka! Ngago po pa dito nga baboy ay! Sika man ay! Ay naapo! Ampay tanda ka man! Ampay tanda man di baboy yan! Ay naapo, ma'am! Haan ka nga agin didi amaw! Ta-order mo tayo tayo, Ma'am Juna! Umay mo i-receive, ma'am! Dati parcel mo! Ay naapo sir! Awan ti order ko nga baboy sir! Ay naapaw, uray i-check mo di dyan ti app nga nag-ordera, ma'am. Ay naapaw, Ma'am Jona. Di ba po nagkanyam nga tila orderam online? Ay naapaw, apay di ka pa'y naumaya. Uno na, nag-order ka tinwang, nag-order ka ti baka. Tapos tatapa ti baboy, ay naapaw, orderam ti online. Ay ma'am, madi ka makagatang niya, ti baboy, di takaruba siya. Takasapulan ba yung i-order mo iti online pati baboy? Ay naapo, Ma'am Juna. Kung naklagarod ka niya, mon. Haan nga tila order iti online. Ay naapaw. Dimla mo tirigat bimot nga. Agi deliver kadag iti parcel yaw. Agure ka man sir! Ang ka mga umanungot dita ka awan ti order ko nga baboy sir! Ay naapo baka tiltila ng pidpidutam ti baboy dita ta ano makalako ka lang! Ay na, apo ma'am. Talaga nga awan ti in-order ko nga kasta. Pigi bang ti in-order ko sa... Ay na, apo day taman di kong gunakong guys. I-check mo di dyan ti app nga nag-ordera, ma'am. Ay naapaw, apay bagdita nga may deliver iti baboy dito balayaw. Nakarigrigat nga gaman dati nga baboy nga i-deliver ka. Ay naapaw. Awan ti in-order ko sir! Panyang awan, ma'am. I-check mo. Ta talaga si Kati nag-order dito. Gure Ay ka naapaw. Tampay mama niya ti planaw. Agpatader ka iti so, dito'y balayaw. Agpatader ka iti farm, dito'y balayaw. O, anya. Ala sir! Isugayam nga Ay talaga. naapaw, Ma'am Jona. Nataman di kong gunagong kahit apaw nakasursuro kayo lang gamin nga ag cellphone. Pindot kayon nga pindot nga diyo basbasain dagiti check out yaw. Nakakita ka lang siguro di picture ti baboy. In check out mo. Ay, receive mo dati parcel mo. For 5 day town. Ala sir! Awan mo ti 4-5 ko tatawan pulpulos kwartak sir mabalin nga cancel mo latan sir. Dita ka man ti cancelin, ma'am. Nagrigat ko ngayon po ba dito nga baboy nga may deliver kanyang tas ipakan sa tayo nga mabalin. I-receive mo dati parcel mo.